Geh jienv Maali bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv bieqc hnoi leiz-baaix benx cing-nzengc nyei leiz-baaix, zeiz nyei fai oc? Ih hnoi yaac Hungh Kaeqv dorh mbuo, dongh wuov gorngv taux deix, dongh wuov cing-nzengc oc, mbuo benx bungx nqoi nyei mienh, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv nor yie tov doqc yiemc, i yiemc Ging-Sou oc, bun mbuo jangx taux naaiv oc. Ih hnoi jiez gorn bieqc norm leiz-baaix gu'nyuoz benx cing-nzengc nyei leiz-baaix lorqc, bun mbuo jangx taux gorngv taux wuov norm leiz-baaix se benx Yesu pa'nangh nyei leiz-baaix oc, Yesu nangh daaih nyei leiz-baaix. Tov zuiz, mv horpc zuqc gorngv pa'nangh lorqc. Yesu nangh daaih. Yiem wuov Matv^taai Sou 21, da'5, da'8 caux da'9 oc. Oix zuqc mbuox Si^on Zingh nyei mienh, Mangc maah! Meih mbuo nyei Hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh hnyouv suonc nyei geh jienv maali daaih, geh jienv maali nyei dorn. Maaih mienh camv haic longc ninh nyei mbuox, longc ninh mbuox nyei domh, longc ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv, yaac maaih mienh gaeqv ndiangx normh yietc dorv yietc dorv nyei dimc jienv. Mingh ndaangc nyei caux nqa'haav nyei zuangx mienh lomh nzoih heuc, Hosaanaa! Ceng Ndaawitv nyei Zeiv-Fun! Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih weic daaih wuov dauh. Hosaanaa! Ceng yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh Tin-Hungh. Zoux bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu Giduc nyei maengc oc, mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, Yesu Giduc nyei maengc njiec taux mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Mbuo koi hnyouv bun ninh bieqc daaih, ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Mbuo jangx taux naaiv yaac bieqc norm leiz-baaix gu'nyuoz mbuo lomh nzoih duqv la'kuqv taux norm leiz-baaix oc, benx nangh daaih nyei leiz-baaix oc. Nor yie bun njiec zuqc. Hnangv nor a'hneiv ih hnoi mbuo yaac maaih kuv kaeqv daaih caux jienv mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, se maaih yiem Richmond oc nyei jiu-baang fin-saeng Zoih Hingv fin-saeng, caux dauh gorx nyei mbuox yie jangx duqv. Saan Hnyouv, Saan Zanc, maaih cien nyei, mv baac yie ganh nyei zanc gorngv-famv ba'njoih wuov gorngv. Gorx Saan oc, a'hneiv oc, a'hneiv zipv meih mbuo caux jienv mbuo buoqc zaangc. Tov Tin-Hungh ganh beu goux mbuo ih hnoi yaac ceix fuqv bun meih mbuo. Haaix zanc meih mbuo cuotv jauv nzuonx yaac Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem. Yie mbuo a'hneiv zipv meih mbuo oc. Yie mbuo jiu-baang muoz-doic yaac zieqv duqv meih mbuo yaac dorh jienv Tin-Hungh nyei en, dorh jienv Tin-Hungh nyei fuqv daaih caux yie mbuo naaiv buoqc zaangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Ok, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ziux goux jienv mbuo yietc norm leiz-baaix, yietc hlaax nyieqc nyei bun mbuo mingh ziex bung ziex louc duqv baengh orn nyei, yaac tengx jienv jiex mengh mbuo hmuangv doic yietc zungv maaih i buo muoz mingh nziaauc nzuonx daaih, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor ih hnoi nor bun mbuo guangc nzengc mbuo la'nyauv nyei sic ziepc zuoqv nyei hnangv jangx gorngv nor benx cing-nzengc nyei hnoi. Ziouv se benx mbuo cing-nzengc nyei Ziouv oc. Ndaangc oix dorh nzung naaiv, oix hietv i yiemc Ging-Sou bun mbuo nzoih zungv. Yiemc singx Ging-Sou gorngv, O Tin-Hungh aah! Yie nyei hnyouv kaux wuonv. Yie nyei hnyouv kaux wuonv. Yie oix baaux nzung ceng meih. Yie nyei hnyouv aac, nyie daaih maah! Domh daanh baah, fiuv-daanh baah, nyie daaih maah! Yie oix bun mba'hnoi nyie daaih. Nor bun mbuo Ziouv zungv bun lomh nzaangc, dongh ninh ceix daaih yietc zungv zungv buoqc zaangc ninh. Nor mbuo ganh zaangc ceng ninh oc. Cing-nzengc haic nyei Ziouv, bun mbuo taaih ninh, yaac buoqc zaangc ninh, hiuv duqv ninh cing-nzengc nyei Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz loz haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz loz haic. Njoux Ziouv dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh. Njoux Ziouv dongh ih zanc yiem wuov dauh. Dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz loz haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih yaac benx yie mbuo cing-nzengc nyei Ziouv. Meih yaac za'gengh maaih hatc maaz loz-haic, hnoi-hnoi tengx yie mbuo duqv maaih baengh orn, ziux goux jienv yie mbuo biauv zong hmuangv doic yietc zungv, mv gunv yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz yaac duqv Ziouv baengh orn faaux jiex diuh cuotv laaih, mingh ziex bungx ziex lorz yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yaac ih hnoi tov yie mbuo guangc nqoi yie mbuo la'nyauv nyei sic, longc nzengc yie mbuo za'eix, longc nzengc yie mbuo maaih nyei banh zeic dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei, yiem yie mbuo ganh nyei ziangh maengc buoqc zaangc meih, benx cing-nzengc nyei ga'naaiv yiem meih Ziouv nza'hmien, benx hungh ndaangc haaix taux meih nza'hmien oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo koi Ziouv, yie mbuo laengz zingh yaac buoqc zaangc meih Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Jiex mingh diuh haaix zanc mangc taux cing-nzengc nyei Ziouv oc. Dongh zuiz-mienh puix duqv mangc nyei. Mbuo Ziouv heuc mbuo nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz, puix duqv buoqc zaangc yaac ceng yiem ninh nza'hmien oc. Za'gengh benx cing-nzengc nyei Ziouv oc. Jiex mingh wuov diuh yaac fih hnangv nyei oc, cing-nzengc nyei mienh maaih fuqv, mbuo yiem Ziouv nza'hmien, mbuo zoux horpc Ziouv, mbuo yiem cing-nzengc, Ziouv yaac oix ceix fuqv bun mbuo oc. Cing-nzengc nyei mienh maaih fuqv. Cing-nzengc nyei mienh maaih fuqv, ninh mbuo haih buoqc Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, Yesu caux ninh mbuo yiem. Yesu yiem lungh ndiev daaih, tengx mienh haih maaih siang-maengc. Yesu caux mienh yiem naaiv baamh gen, dingc zoux maanc mienh nyei hungh. Ninh tengx haaix dangh nyei mienh, zipv ninh nyei dongh benx zeiv. Ninh nyei sin benx ninh yiem nyei dorngx, dongh cing-nzengc mienh nyei hnyouv. Yie lorz meih nyei nza'hmien, tov meih ceix fuqv bun yie, fiou yie nyei hnyouv cing-nzengc dunh yunh, cingx daaih zoux meih nyei cing-nzengc nyei mienh oc, maaih fuqv. Cing-nzengc nyei mienh maaih fuqv. Ninh mbuo haih buatc Tin-Hungh. Ninh mbuo haih buatc Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, Yesu caux ninh mbuo yiem. Yesu yiem lungh ndiev daaih. Yesu yiem lungh ndiev daaih, tengx mienh haih maaih siang-maengc. Yesu caux mienh yiem naaiv baamh gen, ninh zoux maanc mienh nyei hungh. Ninh tengx haaix dangh nyei mienh. Ninh tengx haaix dangh nyei mienh, zipv ninh nyei dongh benx zeiv. Ninh nyei sin benx ninh yiem nyei dorngx, dongh cing-nzengc mienh nyei hnyouv. Yie lorz meih nyei nza'hmien, tov meih ceix fuqv bun yie, fiou yie nyei hnyouv cing-nzengc dunh yunh, cingx daaih zoux meih nyei diex. Jiex mingh diuh fai fim oc. Meih mbuo gorx-youz mbuo zoux haaix nyungc, meih caux yie, mbuo yiem Ziouv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc, mbuo m'normh muangx haaix nyungc, mbuo zaux mingh haaix, mbuo buoz zoux haaix nyungc, Ziouv hiuv nyei oc. Norm-norm ziangh hoc Ziouv caux mbuo yiem, ninh hiuv duqv mbuo zoux nyei. Hnangv naaiv bun mbuo zuqc faix fim yiem Ziouv nyei Tin-Hungh, hoqc ei hoqc liuc leiz, ei ziux yiez ninh leiz yiem mbuo ziangh maengc. bun mbuo oix zuqc faix fim, dongh mbuo cing nzengc nyei Ziouv caux mbuo yiemc ziangh hoc oc. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih muangx haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei baengc dorngx haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei baengc dorngx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih dorngx haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei baengc dorngx haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei nzauh mingh haaix ndau? Faix fim oc, meih nyei nzauh mingh haaix ndau? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mingh haaix ndau. Faix fim oc, meih nyei nzauh mingh haaix ndau? Jiex mingh, laaix wuov diuh yaac cing-nzengc, cing-nzengc lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv benx cing-nzengc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Mv gunv gorngv lungh ndorm lungh muonz, haaix zanc mbuo maaih ziangh maengc dongh Ziouv liouh jienv mbuo ziangh maengc, mbuo horpc zuqc ceng mbuo nyei cing-nzengc nyei Ziouv. Hnangv nor, nqa'haav laaix diuh tov mbuo souv jienv jiez sin daaih bun mbuo lomh nzoih zuqc souv jienv sin daaih baaux nzung ceng mbuo cing-nzengc nyei Ziouv oc. Cing-nzengc, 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 lomh nzoih ceng Tin-Hungh, lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh Ziouv a'hneiv muangx haic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceng caux domh qaqv, buo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Cing-nzengc, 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 mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh, mbuo nyei jiem-mingh buangh jiex Tin-Hungh nyei nzauh ga'hlen. Yietc zungv fin-mienh gueic jiex, baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh, loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maaih guanh yiem. Cing-nzengc, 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 maaih nyungc muonz daaih torngv ninh, zuiz-mienh mangc yaac mangc maaih buoqc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnamv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh, maiv